Галина Изратова алли ӑстин ыттисенчен тӳрех уйрӑлса тӑракан пуканесемпе тӑм кӗлеткисене пӗрре курсан манаймастӑн. 1991 ҫултанпа хула, республика Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрма пуҫланӑ ӳнерҫӗ пултарулӑхӗ ҫуллен туптанса пынӑ. Сирӗн пата чӗресем патне эпӗ чӗрепе сӗртӗнетӗп ятпа Шупашкарти Чӑваш тӗррин музейӗнче Галина Изратова ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Пурӑннӑ пулсан Галина Васильевна ҫак йышпа 60 ҫулне паллӑ туса курав уҫнӑ пулӗччӗ. Питӗ те шел, ӳнерҫӗ ҫак куна кураймарӗ. Тӑватӑ уйӑх каялла пиртен уйрӑлса кайрӗ. Унӑн тӑмран, кӗҫҫерен, ҫӗтӗкрен ӑсталанӑ хайлавӗсем вара хӑйсене чӗм панӑ алӑ ӑшшине астӑваҫҫӗ. Вӗсене халь хуҫи, ялан калаҫа-калаҫа ӗҫленӗскер, мӗнле пурӑнатӑр-ха тесе пырса ыйтни кӑна ҫитмест. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш наци музейӗнче Татьяна Шарковӑпа Галина Изратовӑн темиҫе куравӗ те иртнӗччӗ. Эпир вӗсен пуканийӗсене кӑтартнӑччӗ кашнийӗшӗнчех. Телее, Галина Изратовӑн хӑш-пӗр ӗҫӗсем пирӗн фондра та упранаҫҫӗ. Ман шутпа, чунри ачалӑха, ҫынри ачалӑха таса чунлӑ, вӑй-хӑватлӑ ҫынсем кӑна упраса хӑварса хӑйӗн ӳнерӗнче кӑтартма пултараҫҫӗ. Галина чылай ҫул пӗчӗккисене ача садӗнче, пултарулӑх ҫуртӗнче тата ӳнер шкулӗнче тӑмран кӳлепесем ӑсталама вӗрентнӗ. Теттелле унанӑ кӗлеткесем майпен ӳнер хайлавне ҫаврӑнса пынӑ. Чӳк, выртма, ялти туй, ана ҫинче евӗрлӗ сюжетлӑ композицисемпе тӗлӗнтернӗ халӑх ӑстине чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗ хӑйӗн йышне илнӗ. Кӗнеке издательстви унӑн чӑваш ҫӑкӑра авалтан мӗнле хаклани ҫинчен каласа кӑтартакан ӗҫӗсен открытка пуххине хатӗрлесе кӑларнӑ. Ҫав ярӑм валли вӑл питӗ нумай ҫын кӗлеткисене тунӑ, ӑсталанӑ тӑмран. Пӗтӗмпех пӗрле пуҫтарса тӗрлӗ тӗрлӗ чӑваш пурнӑҫсен самантсене кӑтартса ҫав ярӑмра. Ҫӗр сухалани, акни, унта пӗтӗмпех пӗтӗмпех ҫӑкӑр туни, пӗтӗмпех пӗтӗм сери ӗнтӗ унта. Ҫав открыткӑсене ман шутпа пӑхсан кашни ҫын ҫав чӑваш пурнӑҫ мӗнне туйма пултарать вӑл. Курава пуҫтарӑннӑ ӳнерҫӗсемпе тус-пӗлӗшӗсем, тӑванӗсем Галина Изратова хӑйне чылай вӑхӑт канӑҫ памасӑр тӑнӑ сӑнарсене чӑн пурнӑҫран, ачалӑхран илнӗрен вӗсем чӗрӗ пулса тухнине палӑртрӗҫ. Унӑн чун-чӗринчи ачалла тасалӑхӗпе пысӑк юратӑвне вӗрсе кӗртнӗ хайлавӗсене халӗ паллӑ художниксемпе скульпторсем те ырлаҫҫӗ. Мӗн пуҫламӑшӗнче тытӑнса лайӑх пӗлетӗп. Мӗнле тытӑннине, мӗнле ӗҫленине и вӗҫне ҫитичченех тенӗ пек. Вӑл чӑнах та питӗ мӗн ӑста, питӗ хӑйне евӗрлӗ ӑста пулса. Вот кашни ӗҫе ун хӑйне евӗрлӗ тӗнче. Тата скульптура енчен ун ӗҫӗсем пурте питӗ хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ. Ун ӗҫӗсем ытти ӑстасенчен питӗ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Унӑн хӑйӗн колоричӗ, хӑйӗн тӗсӗ, пурнӑҫа хӑй пек ӑнланса, юратса йӗркелесе композици тӑвас пирки ун пекки пирӗн урӑх та ҫук. Вот. Вӑл калатчӗ, эпӗ пӗччен тӑракан фигурӑсене ӳкерме ытлашши кӑмӑлламастӑп тетчӗ. Мана кирлӗ группа. Курав Чӑваш тӗррин музейӗнче пуш уйӑхӗн варриччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Константин Козлов.